children. Take out your countdown book. Open page 41. Put the date and date. Topic is subtraction. Children, today we have learned how to subtract number. Okay, where do I start? Children, yes, first we start from the ones column. Same like बेटा जिस तरह से हमने एडिशन में हमेशा सम्स जब भी स्टार्ट करते हैं तो हम वंस के कॉलम से स्टार्ट करते हैं, सेम इसी तरह जब भी हम सब्ट्रैक्शन का सम से स्टार्ट करेंगे तो हम वंस के ही कॉलम से स्टार्ट करेंगे. फर्स्ट यू रीड द कैप्शन. डू यू रिमेम्बर हाउ टू सब्ट्रैक्ट विद बिग नंबर्स? स्टार्ट विद द वंस, देन सब्ट्रैक्ट द टेंस. First, children, we subtract the ones, then tens. Part A is already done for you. Let's start part B. We will subtract 9 from 3. What do we do, children? Yes, subtraction में बेटा हम हमेशा फाइंड करते हैं कि विच इज द स्मॉलर नंबर. देखिए बेटा 3 स्मॉल है और हमें 9 में से 3 को सब्ट्रैक्ट करना है. तो बेटा वी स्टार्ट काउंटिंग आफ्टर 3 एंड स्टॉप एट 9. बेटा ये जो नंबर 3 है जो हमें सब्ट्रैक्ट करना है, इसके बाद से हम काउंटिंग स्टार्ट करेंगे और 9 पे हम स्टॉप हो जाएंगे. सो यू स्टार्ट काउंटिंग आफ्टर 3. After 3, start counting and stop at 9. Okay? 3, after 3, 4. 4, 5, 6, 7, 8, 9. How many fingers, beta? Yes, we counted 9. 6 fingers. We counted 6 fingers. So we write here 6. Now let's start subtraction from the tens. Yes. Start counting after 2. After 2 what comes? Yes, 3. Start counting and stop at 6. After 2, 3. 3, 4 and 5, 6. How many fingers? Look at your fingers. How many fingers you have? Yes, again 3, 4, 5, 6. You have 4 fingers. So you write here 4. 69 subtract 23. Answer is 46. Always remember beta, you take out your finger after 3 and after 2. Let's start part C. 54 subtract 41. Start from ones column. Okay. Subtract 1 from 4. Take out your finger after 1. What comes after 1? Yes, 2. Stop at 4. Yes, 2, 3, 4. How many fingers? Yes, we counted 3 fingers. So we write here 3. Let's start tens column. Start counting after 4. Take out your finger and stop at 5. बेटा हम 4 के बाद अपनी फिंगर्स को काउंट करना शुरू करेंगे. 5 में हम स्टॉप हो जाएंगे. 4 के बाद टेक आउट योर फिंगर. यस, 5. वी हैव ओनली
one finger. So we write here 1. Now children, complete part D, E, F, G, H. Read the caption to use subtraction to answer these. Question A is, there are 28 flowers in a basket. 16 are used for a garland. How many are left? Beta, first we write tens and ones. Then we place the digit in their respective columns. 28, we write 2 in tens and 8 in ones column. Then we have 16. We write 1 in tens column and 6 in ones column. Now you subtract these numbers. Okay? Start counting after 6. 6 के बाद हम फिंगर निकालेंगे और 8 पर स्टॉप हो जाएंगे. Yes, start counting after 6. After 6 is 7, 8. How many fingers you have? 2. You write here 2. Now in the tens column, take out your finger after 1. After 1 and stop at 2. After 1, 2. You have only one finger. You write here 1. Read part B. Laiba has 59 rabbits. Laila has 59 rabbits. 18 hop away. How many rabbits are left? First write tens and ones. Then write the digits. Laila has 59 rabbits. Yes, 5 in the tens column and 9 in the ones column. 18, 1 here and 8 in the ones column. Now subtract these numbers and write the answer and complete page 41. Now start children, page 44. Put the date and day and write homework because it is your homework. Subtraction converting. Exercise 4. Complete these sums converting where necessary. In this page children, we will follow the same method we done before. Once again, we subtract the digit from ones column. Ones column, 9 minus 8. 9 minus 8 is not possible because 9 is bigger than 8. 8 जो है बेटा हमारे पास small है, small number है. So we cannot subtract 9 from 8. What we will do? Yes, we will borrow 1 from tens. We take 1 from tens. 4 becomes 3 and 1 tens and 8 becomes 18. Let's start counting. Count after 9. Take out your fingers and start counting after 9. Remember, after 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Stop at 18. How many fingers you counted? Yes, 9. Write the answer 9. Now start tens. 1 subtract 3. It's very easy. Take out your finger after 1.
after 1 what comes? Yes, 2. Take out your finger and stop at 3. 2, 3. How many fingers you counted? Yes, 2. Right here, 2. Now children, complete this exercise with the help of given example. Okay? Start exercise 5. Use subtraction to answer these. Read the question A. Gibran had 32 toys. He gave away 17 to an orphanage. How many are left? Beta, first we write tens and ones. Then we will place the digit in their respective columns. 2 will go to the ones column and 3 in the tens column. Second number 7 will go in ones column and 1 in the tens column. Again beta, which is the bigger number? 7 subtract 2. बेटा ऊपर 2 स्मॉल है, हम 7 को 2 में से माइनस कर सकते हैं? नो, क्योंकि 2 इज़ अ स्मॉल नंबर. व्हाट वी विल डू, अब हम क्या करेंगे? हम 1/10 जो है वो 3 से बोरो करेंगे. तो हमने जब बोरो किया, इसको यहाँ पे हम माइनस करेंगे. इधर हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा? 2. डोंट फॉरगेट बेटा, फर्स्ट आप यहाँ पे हमेशा जब आप 1 दे देते हैं वंस को, तो हमें लिखना पड़ता है, हम भूल ना जाए. हम इसको माइनस करके सब्ट्रैक्ट करके इधर 2 पहले लिखेंगे. देन वी स्टार्ट द सम्स. 1 and 2 is equal to 12. Start counting after 7 and stop at 12. Take out your finger. 8, 9, 10, 11, 12. Yes. How many fingers you have? Yes, 5. Right here, 5. Start counting after 1 and stop at 2. 2 पे रुक जाना है हमने. 1 के बाद क्या आएगा बच्चों? 2. We have only 1 finger, so we write here 1. Read these questions. First you write the tens and 1, then you place the digit and solve the subtraction sums. Page 44. Okay children, now move forward to the page 45. Put the date and day. Read the caption. Subtraction of 3-digit numbers. No conversion. Help Tiger to do her sums. These sums are easy, but remember, subtract ones first, tens next, 100 last. बेटा इससे पहले हम subtraction के sums कर चुके हैं, लेकिन हमने 2-digit sums किए थे, सिर्फ ones और tens को subtract किया था. But in this page children, we do 3-digit sum. First we subtract the ones, then tens, or in the last 100. Look here beta, A part is already done. Let's start part B. 4 minus 6. It is very easy beta, because 6 is the bigger number. We subtract 4 from 6 easily. Count after 4 and stop at 6. Take out your finger after 4. 5, 6. How many fingers? 2. Right here 2. Let's start in tens column please. Count after 3. Take out your finger and stop at 7. Take out your finger after 3. 4, 5, 6, 7. How many fingers? 4. And look here.
I have nothing here. यहाँ पे बेटा कोई नंबर नहीं है, तो what we will do? We write 7 because यहाँ पे जब कोई नंबर नहीं है तो हम इसको 0 काउंट करते हैं. So we write here 7. Now children, complete part C, D and this page with the given my examples. Page 45 completed. Okay children, let's start page 46. Put the date and day, and it is your homework. Read the caption, subtraction, converting to tens. Now help Tiger change ones to complete these sums. Look at part A children, it is already done. Let's start part B. बेटा ये सम्स हम पहले भी कर चुके हैं. अगेन मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ. फर्स्ट वी स्टार्ट फ्रॉम द वंस कॉलम. बेटा subtract 4 from 2. It is not possible because beta 4 is bigger and 2 is less than 4. 2 small number है ना बेटा, तो we can't subtract 4 from 2. अब हम क्या करेंगे? What we will do? बेटा हम 1 बोरो करेंगे टेंस में से. हमने टेंस से 1 बोरो किया. 1 टेंस and 2 becomes 12. और बेटा 8 हम में से हमने 1 जब वंस को दे दिया तो 8 becomes 7. Okay, let's start counting after 4. After 4 बेटा हम स्टार्ट करेंगे 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Look at your fingers. How many fingers you counted? Yes, 8. Now start counting after 5. What comes after 5? Yes, 6. And stop at 7. 7 पे हम रुक जाएंगे. 5 के बाद हम फिंगर्स निकालेंगे. 5 के बाद हमने अपनी फिंगर्स निकाली. 6, 7. How many fingers? Yes, 2. Here look at the 100. In the last we solve 100 columns. ठीक है, 100 कॉलम में बेटा हमने देखा we have only 2. यहाँ पे कोई दूसरा नंबर नहीं है तो हम क्या सपोज करेंगे? You suppose here is 0. 2 minus 0 is 2. Now children, start part C. Again start from the ones side, ones column. 7 subtract from 6. Not possible. 6 is less than 7. So we borrow 1 from the tens. 9 becomes 8 and 1 tens and 6 becomes 16. Start subtraction. Count after 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 and 16. How many fingers you have? 9. Right here 9. Start counting after 3. What comes after 3? 4. Stop at 8. 4, 5, 6, 7, 8. How many fingers? 5. Again 2 right here. Now complete this page 46. Children, now open page 47. Put the date and day. Children, we already done this page before, but only we remember. बेटा अब तक हमने वंस और टेंस के सम्स किए हैं जिसमें हमने टेंस में से बोरो करके वंस को दिया है. बट इन दिस पेज बेटा हम सीखेंगे कि हम 100 में से
बोरो करके टेंस को देंगे. ओके, पार्ट ए इज ऑलरेडी डन. लेट्स स्टार्ट पार्ट बी. स्टार्ट फ्रॉम वन साइड, वंस कॉलम. 5 सब्ट्रैक्ट 7. 5 में से हम 7 को माइनस करना है. 7 इज बिगर नंबर देन 5. इजीली वी सब्ट्रैक्ट इट. Start counting after 5, 6, 7. Answer is 2. Look here children. 6 minus 2. It is not possible because 2 is less than 6. So, what we will do? We will borrow from the 100. बेटा जैसे पहले हम 10 से borrow करते थे, अब हम 3 डिजिट सम्स हैं, इसमें हम 100 में से बोरो करेंगे. वंस में हमें बोरो करने की ज़रूरत नहीं पड़ी. टेंस में 6 से स्मॉल नंबर 2 है, सो वी बोरो 1 फ्रॉम 100. बेटा हमने 100 में से 1 टेंस को दे दिया. नाउ इट्स बिकम्स 12 एंड 4 बिकम्स 3. Start counting after 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes, answer is 6. And 3 right here. Because यहाँ पे हमारे पास कोई नंबर नहीं है, तो हम इधर क्या समझेंगे बच्चों? 0. तो 3 minus 0 is 3. Let's complete this exercise. Now move forward to the page 49. Put the date and day. Read the caption. Subtraction converting 100 and tens. Look at the previous page. Follow Tiger's step to complete these. बेटा वही पैटर्न जो हमने मेथड यूज किया था प्रीवियस पेजेस में, सेम हम इस पेज पर उसी तरह से सॉल्व करेंगे. लुक हियर. 4 minus 2 is not possible. What we will do? We will borrow 1 from tens. 4 becomes 3 and 1 here. So 1 and 2 becomes 12, equal to 12. Okay. Start counting after 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes, 8. Count after 6 and stop at 3. It is possible. Oh, no, it is not possible because 3 is less than 6. What we will do, children? Yes, again we will borrow 1 from hundreds column. हम बेटा 300 में से 1 tens को दे देंगे, तो 3 becomes 2 and 1 3 is equal to 13. अब हम 6 subtract कर सकते हैं ना बेटा easily. So start counting after 6 and stop at 13. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. How many fingers you counted? 7. अब बेटा हमने जब 3 में से 1 300 में से 1 हमने टेंस को दे दिया था, तो यहाँ पे हमारे पास कितने 100 बच गए? ओनली 2, क्योंकि यहाँ पे तो कोई नंबर है ही नहीं. तो हम क्या करेंगे बेटा, हम सेम 2 को इधर 100 के कॉलम्स में लिख देंगे. नाउ द आंसर इज 278. ओके चिल्ड्रन, कंप्लीट पेज 49. Now children, open page 50, put the date and day and write homework. Children, it is your homework. It is a review page of addition and subtraction sums. Complete the sums, convert where necessary
रिमेंबर टू लुक फॉर प्लस और माइनस। बेटा इसमें हमें केयरफुल होना है कि फर्स्ट वी सी द साइन ऑफ द सम्स। इट इज अ सब्ट्रैक्शन और एडिशन। यस, इट इज अ एडिशन सम्स। अगेन first you see the sign addition sums. Look here, it is a subtraction sums and again subtraction sums. बेटा हम very easy sums, but हमें बस एक बात का ख्याल रखना है कि फर्स्ट हम चेक करेंगे कि it is a addition or subtraction sum. Now complete page 50. It is your homework.